Hello guys, karibu tena. Leo tunaenda kufundisha jinsi ya kusuka knotless, lakini nywele hii tunatumia ni tofauti kidogo, ambayo nyuma ina mawimbi, lakini mbele tunasuka knotless ya kawaida. Baada ya kukata kibutu chako kama hivi, utaenda utagawa nywele zako ziwe 3, alafu utaanza kuisuka. Vidole viwili vinashika nywele mbili, kidole kimoja kinashika nywele kwa chini kama hivi, unashika nywele mbili. Hapa tunakuja tunaongeza rasta yetu. Ukiongeza rasta yako hakikisha inakaa nyuma ya nywele kama hivi. Tunaongeza rasta inakaa nyuma ya nywele. Hii inasaidia kwamba usitengeneze makoti kwenye nywele yako. Jamani, kama unapenda kujifunza sana masuala ya saluni, usisahau kutufollow, kulike na kucomment nini unapenda kujifunza zaidi na zaidi. Hapo utaendelea kusuka nywele yetu. System yaongeza mara 4, lakini utaendelea kuongeza kulingana na jinsi mteja wako anavyo